Hi mga mamis, I'm Teacher M and welcome to my online reading channel. Tips kung unsaon nga dali ra makabasa ang inyong mga anak. Una, itulo sang letter sounds. I suggest nga i-play ang video kaysa sa isa ka adlaw para ma-familiarize nila ang mga letter sounds. Kay once ma-master na nila ang sound, dali ra nila ang pagbasa sa duha or tulo ka letter words. Ingon ana kasayon ang pagbasa para sa mga bata. Kung karon ka pa nakabisita sa akong channel, please don't forget to subscribe. Thank you! Today, you'll be learning the letter sounds and vocabulary. Let's go! A, apple. A, alligator. B, ball. B, bell. K, cap. K, cat. D, duck. D, dog. E, egg. E, eggplant. Fan. Fish. Gate. Guitar. Hammer. Hat. Ink. Igloo. Jacket. Jet. Kangaroo. Kettle. Log. Lion. Mitten. Mouse. Nose. Nine. Orange. Octopus. Pen. Pail. Queen. Quilt. Rake. Rainbow. Saddle.
Tailor. T, t, tail. T, t, top. A, undershirt. A, a, umbrella. V, v, violin. V, v, vase. W, w, watermelon. W, w, wagon. X, x, box. X, x, fox. Y, y, yarn. Y, y, yo-yo. Z, z, zipper. Z, z, zoo. Now let's have two-letter words. Are you ready? A, mm. A, mm. Am, am. A, mm. A, mm. An, an. A, t. A, t. At, at. A, s. A, s. As, as. E, x. E, x. X, x. E, mm. E, mm. M, M. E, p. E, p. Ep, ep. I, t. I, t. It, it. I, n. I, n. In, in. I, p. I, p. Ip, ip. O, x. O, x. Ox, ox. O, n. O, n.
On. On. O. S. O. S. Os. Os. A. P. A. P. Up. Up. A. S. A. S. Us. Us. A. T. A. T. At. At. Happy learning, everyone. Please don't forget to subscribe. Bye.